Our Vision presents. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم في سورة النازعات: هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى، إلى آخر الآيات. Muhtaram hadirin, tamam samiin, maiya morot, cóño boro, añár tamam aziz ókkol, ahbab ókkol, tamam musolman báiyain ókkol, zetará añáre dekór, añár awazoré fúnor, aziya muktasar mojlis, onorár muúntu añí boiccí, muktasar hotá hoiyúm, bicí lamba hotá no. Onorár woktóre, zehénoré, mocguliyótoré ekkána tonzim goríyaré, woktóre fárek goríyaré, diloré dase tawajju ikká diyaré, añár hotáginóre fúniyaré buzí loiba. Musa alaihissalamor kissá, Feraun loiyaré ze soillé, bout lamba cúra kissá. Híin onoráre añí hoói no toriyum. Lekin Muhorromor mac, Youme Acurar din, Muhorromor 10 tarikor din, ze niki e wakeya óiye, Musa alaihissalam loiyaré, ze niki Feraun loiyaré ze wakeya óiye, híin onorá bout zone ulamaye keram ókkole hoiyé de kissá ókkol, tofsili kissá fúinna falla. Añí oinno mouka óile tofsili kissá onoráre baade fúnaiyum. Aziya fokot muktasar eddúr hotá hoitó saidde ken, Muhorromor mac Allar añáre beca beci muhtaram mac. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Allar añáre bosóror 12 macor maze sairgán mac bóle háram. Háram mani beca beci muhtaram mac, Allar añáre mac híinor izzot asé. Híinor maze hár kisimor burai ókkolottún basonnán beca beci lazim zoruri. Hár bála ham goronnán beca beci lazim zoruri. Mokkar zaman, agor zamanar maze Mokkar jahiliyotor kuffar ókkole Ashhur Hurum híinore ehteram gorito, híinor maze haçahaçi, kotala kotali, zulum sotom, ítara bura ham ókkol asé no gorito. Tóile añára musolman ónor baade añárattú Ashhur Hurum híinore beca beci ehteram goronnán añárar uore lazim. Zettór maze añárattú din asé, nobi asé, Kuran asé, híinor maze, Kuran Corifor maze, Hádis Corifor maze añárar dase Ashhur Hurumor ehteram goríbolla buli torgib der. Ér bútore Muhorromor mac. Muhorromor mac yían Ashhur Hurumor bútore. Cowwal, Zilkaida, Zilhijja, Muhorrom. Sairgán mac, tinnán mac. Zilkaida, Zilhijja, Muhorrom, wa Rajabu Mudar. Rajab ekkán mac. Iín sairgán mac dase Allar añáre muhtaram. Hér bútore hás gorí Muhorromor mac. Yíanor maze ekkán ze niki Musa alaihissalamor wakeya óiye, ajib ekkán wakeya. Yían añárattú ehteram gora foribó, yían añárattú mana foribó. Hétolla gura mac yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dase ken goittó, ehteram goittó. Hozorot Abu Huraira radiyallahu taala anhu, Hozorot Abu Huraira radiyallahu taala anhu rewayat gorédde hádis, zibá niki Imam Muslime rewayat goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ken, أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Romzan Corifor mac ibá de foroz. Yar baade nofoliya ruza ókkolor bútore Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam formai de ken, Romzan baade Allar añáre beca beci fozilot ola ruza óilde Muhorromor macor maze nofoliya ruza dóron. 1 tarikka, 2 tarikka, 5 tarikka, 8 tarikka, 10 tarikka, zeto asé, maze maze zeto ruza dóri faro. Yián dase Allar eçe beca beci fozilot. Hás gorí eçe bútore 10 tarík ziyán asé, híyanor uggwá alok fozilot asé. Hén tóile Muharromor macór maze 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 ze honó din ókkol ruza dóri faijjó, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárar yiánor maze dase ki der, torgib der. Yar baade Muharromor 10 tarík Hozorot Abu Qatada rodiyallahu taala anhu ze hádis niki riwayat goijjé, hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore añára fusár goijjí, Muharromor 10 taríkor Ashurar ki fozilot de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ken, ek din ruza dórile 10 taríkor maze ek bosóror guná maf óibo buliyóre añí dase acá gorír. Allar eçe din yiánor dase eto boro azmot. Ekkán din ruza dórile Muharromor 10 taríkor maze, hén tóile tamam ek bosóror dase tamam guná ókkol, tuáñr dase sagair beggún guná dase maf ói zaibo goi. Hén tóile yián en fozilotor din. Yiánor maze ze ruza dóribolla buliyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame torgib diye. Kiyólla torgib diye de? Amara Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bisawmihi, sama Rosulullah, samahu Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbase riwayat gorédde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yawme Ashura ibá ruza dóijje, samahu wa amara bisiyamihi. Aró dase maincóre ruza dóribolla buliyóre Modina Corifor maze elan goijjé. Modina Corifor bar kule awalir maze manúic ókkol mondub di beçaiyóre, manúic di beçaiyóre elan gorá faijje. Tuáñra bekkún yawme Ashura 10 taríkor maze ruza dóro. Hén hoi elan gorí diye, hukum goijjé. Kiyólla buliyóre? 10 taríkor maze kiyólla waka óiye? Ziyán niki Musa aláihis salamor kissa, sura Naziator maze muktasar ayat, sura Qasasor maze lamba kissa asé, añí duro zai no farir. Hal ataka hadisu Musa? Musa aláihis salamor kissa tuáñrar asé né? Iz nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi Tuwa. Wadiye Tuwar maze, Jabale Turor maze, Turor faáror maze Musa aláihis salamore Allah taala mataiye, dhak diye, "Ya Musa, inni ana rabbuka, fakhla' na'layka, innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Idhab ila Fir'auna innahu tagha." Tuñí Firaunor eçé zo. Firaune tajawuz goijjé. Faqul hal laka ila an tazakka. Hoiba de ken, tuñí goijjó de naformani inottún fak óibolla buli sór né no sór? Saile añí rasta dahái dir. Wa ahdiyaka ila rabbika. Tuáñr Hódar rasta añí tuáñre dase dahái diyum. Fa arahul ayatal kubra. Musa aláihis salame mujiza deháiye. Mujiza ki? Mujiza óilde uggwá laçi ibár átor maze accíl, laçi ibá felaiyóre dase boro háf boni giyé goi. Te yián kiyólla boro háf ibá beca beci dhoóñr gal ola háf boinné, boro, boro azda boinné. Híbar maze Firaun óite, Firaunor lockor óite, kamra óite, bekkún goli zagói de, eto boro a goríyore, eto boro uggwá dase, boro azda dase ibá boinné. Firaune dekí dase dhorai giyé goi. Lekin Allah taala dase e Firaunor kolbore endilla sokto kolb banaiye de, edúkkun mujizat ókkol dehónor baade íte dase hedayot dase kobul no gore. Bolke ki goijjé? Fa akhadhahullahu nakalal akhirati wal ula. Dui motta, fa akhadhahullahu nakalal akhirati wal ula. Dui motta Firaune Hódair dawa goijjé, "Ana rabbukumul a'la." Hén hoiyé. Añí tuáñra bekkúnor boro Hóda. Hén hoi dase íte dawa goijjé. Allah taala dase dini dawar dase saza tare ekbarot di félaiye. Kiyólla Allah taala beca beci rahmot, banda ókkolore rahmot gore, zalemore rahmot gore. Innallaha la yumli liz zalim. Allah taala zalemore dhéil de. Lekin dórile hatta iza akhadhahu lam yuhmilhu. Dórile ar dase eri no de. Firaune dase foila Hódai dawa goijjé. Fursot diye, ar motta Hódai dawot diye. Hódai dawot diye, tuáñra ana rabbukumul a'la hoór. Musa aláihis salam asé, Musa aláihis salamor mujiza ókkol dekár, íte kobul no gore. Tare dase doriyaye Kulzumor maze, bahare Kulzumor maze zaiyóre, tare adde tar lockore, keén goijjé, dufaiyóre dase hótom gorí di félaiye. Fa akhadhahullahu nakalal akhirati wal ula, inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Kissa yián beci lamba kissa, añí bari gorí hoilam de, yiánor maze Allah taala boyan gorer de, beci ibrotor kissa, yiánor maze ibrot asé. Firaun beci boro zalem, fura Misirore, fura duniyare íte dase kobza gorí félaiye buli aré, keén goijjé, tattú takot foida ói giyé goi. Eto ki Hódai dawa goijjé te, añár uore honikka nai, hén hoijjé sar. Hén tóile tare dase tar lockor loiyóre, fer fanir maze dufai diye de, híte hono kisímor hono rasta ar dase no fa. Fanittú de hodún gura maincór dó hañsur basi fariba. Beçiyanor dó hañsur basi fariba. Íte eto boro lockor ola baccá óiyore Hódai dawa gorer de, híte fanittú basi fariba buli dase rasta no fa. Allah taala tare yiánor maze endilla corminda goijjé, zolil goijjé. Yián beca beci ibrotor kissa. Musa alaihissalamor e mujiza yián asé, nani, doriyar maze asé, laçi loi bari mariyaré, rasta goriyaré, cúana rasta gorí, Bani Israilore basai félaiye, Feraun de asé dhufi giyé goi. Hédin de asé Muharromor 10 tarikor bínna fozorot wakiya yián óiye. Héntolla Musa alaihissalame nizor koumore hoódde ken, "Ye Bani Israil, ó Bani Israil, Allah taala tuáñrar ducmonore aziya tar lockore átiyare bekkún doriyar maze dhubai félaiye, tuáñrar muúntu. Hé doriyare tuáñrare kúcki rasta banai diyare, ekula basai diye. Tuáñra cúkuriya goriyare, cúkurana, aziya bekkúne ruza dóro." Muharromor bínna sóore tarare order diye de, tuáñra aziya ruza dóri félo. Tara bekkúne de asé Bani Israil ze duniyar maze accíl, najat faiye, tara bekkúne de asé ruza dóri félaiye. Tóile muhtaram musolman ókkol, dustó ahbab ókkol, onora bekkúnore añí yad gorai dir. Muharromor mac ókkolor, macor din ókkolor bútore ze hono maze maze, maze maze din ókkol nofol yá ruza dóribolla buliyaré kucíc goríba, onorar guná ókkol maf ói zaibo goi, khair borkot de asé beca beci nazil óibo. Ekkán. Dusra hotá de ki, Muharromor 10 tarikor din hámaha ruza dóriba, tamam musolman duniyar maze zeto asé, ze ziyán maze zendilla tara 10 tarikor maze sane etebare, ziyán maze 10 tarik ó, híyanor maze, hé decor maze 10 tarikor maze ruza dóriba. Musa alaihissalame cúkuriya goijje, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde ken, "Nahnu ahaqqu bi Musa minkum." Bani Israil hoódde, Yahudi ókkolore Modina Córif maze hoódde, "Tuáñra Muharromor 10 tarikor maze ruza kiyólla dóro?" Hoódde, "Hé din yiánor maze, fihi najjallahu Musa wa aghraqa Fir'auna wa qawmahu." Musa alaihissalamore de Feraunor koumore basai diye, Feraunor de Feraunor koumore dhufai di félaiye. Híyanor cúkuriyar maze añára hoódde ruza dóri de. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Nahnu ahaqqu bi Musa minkum." Hoódde añára tuáñrattún aró beci hókdar. Musa alaihissalamore mananor maze, ehtaram goranor maze, híba ruza tuáñra ruza dóri de, añára bekkún ruza dóriyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modina Córif maze elan gorí di félaiye, bekkúne yaume Ashura ruza dóro. Entóile añára musolman bekkún Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor de asé muttabiin, íbar sunnotor uore amol goríya, Muharromor 10 tarikor maze ze tara Bormat asó, ze tara Bangladecot asó, Australiyat asó, Thailand, Malaysia asó, Saudi asó, Karachit asó, Dubait asó, zeçé zeçé asó musolman ókkol, tamam alamor musolmanore añí ze aroz gorí de, ar añár nizor zati Rohingya bái ókkol bekkúnore añí aroz gorí de, tuáñra Muharromor 10 tarikor maze ruza dóriba. Faida óibo de ki, ek bosóror guná tuáñrar maf ói zaibo goi. Dusra, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yián hoódde ken, "Lain ishtu ila qabil la asumanna at-tasi'a wal ashir." Añí de si Allah taala hayat dile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, añí hayat faile aiyér bosór 9 tarík de 10 tarík dóriyum. 10 tarík de asé dóriyum, 9 tarík moto dóriyum, kiyólla Yahudi ókkole mara uggúa 10 tarík dóre. Te añára Yahudi ókkolor hélaf óibolla buliyaré ar uggúa ruza de asé muáti miyai diyum 9 tarík. Ibáre Tasu'a hoó. Entóile behétor yián de ki 9 taríko ruza dóriba, 10 taríko dóriba, ar honikka mone hoile 11 taríko dóriba. Yián mazé sóab aró bec faiba. Toi añí de asé, tuáñralla dua gorír, añálla dua goríba. Muharromor 10 taríkor mazé Allah taala boro zalem uggúare gorók goríyaré, Bani Israilore Musa alaihissalamore modot goríyaré, tarare hók de asé Allaye giri diye, tuli diye, batilore dhufai diye. Añí e hotágan ummid gorí de ken, e Muharromor 10 taríkor mazé añárar Rohingya musolmanor uore ze zulum niki soler, Bormar zalimore dhufai dibo, Rohingya musolmanore Allah taala kene hoó, ki dibo, izzot dibo. Yiánor de asé añí, yani, tamanna gorír, Allar hañse de asé dua gorír, tuáñra dua goríba. Muharromor 10 taríkor mazé hás gorí ruza dóri dóri Allar hañse foriyad goríba. Añárar ma boinor ze niki beizzoti ór, añárar ulamaye keram ókkolor ze beizzoti ór, añárar mosjid madrasar ze niki ehanot ór, añárar Kuran kitabor ze niki ehanot ór, inor de asé dafa rafa óibolla buliyaré Allar hañse de asé dua goríba. Mozlum ókkolor dua Allaye kobul gore. Tuáñra mozlum, ruza yó dóille, Muharromor 10 tarík óile, Allahu Akbar, beca beci boro, azim boro de asé munaseb wokto. Yiánor mazé dua goríba de añárar tamam musibot perecani ókkol keéngori bolla, añárar matáttu de asé uddár de bolla. E Bormar zalimore, Bormar military-re, Bormar terror-ore, e Bormar añárar Arkanor zominottún, Mogor de asé kene hoó zalim ókkolore, Arkanor zominottún saf sutura nisto nayab gorí, sottiyanas gorí félaibolla buli, tará de asé, tuáñra de asé bekkúne dua goríba. Dusra, añí ahérotti ar hotá yiáno aroz gorí de ken, onora zetará niki Arkanor bútore asó, ze hóbor ókkol añára aziya háliya forum hóbor ókkol fúnir, ek gada but bori boriyaré, ek gada de asé kene hoó zañt bori boriyaré, no bori bori, Arkanor de asé jawan ókkol bekkún neeliyaré dár gorí buli hoór. Yián onora beca beci golti gorór, añára hén dekír. Onora ere bútore ki dekór? Añára beca beci golti, tuáñra golot gorór de añára dekír. Nizor gór felaiyóre ducmonot asé. Eén hoiyé buli tuáñra entú gór felai zogói. Eén hoilé motto tuáñra gór felaiyóre zaiba goi niki? Yián tuáñr gór noó niki? Eén ham ken tuáñra gorór? Onoráre añí dase nosiyot gorír, añí uggwá cúñço manúic. Añí uggwá cúñço manúic, añí tuáñráre nosiyot gorír. Onora Arkan eri diyóre no zaiyó goi. Ó juwan ókkol, tuáñráre Arkane mager. Arkanor maa boinor izzotoré basaibálla buli tuáñráre mager. Meherbani gorí tuáñra dec eri diyóre no zaiyó goi. Giyó de ítarar ki hácor soler, ki musibot soler, doriyar maze dhufi mori zargói. Thailandor maze, Malaysiar maze baijja baijja dalal ókkole mari feler. Ítarattú thiañ magede thiañ ada gorí no farer. Thiañ hone dibo? Héçe hodún manúic mori zargói. Hodún maiyafuaintore ismot dori gorédde. Héçe loi zaiyóre tara. Tuáñrar góror maze táko na, maiyafuain ken héçe zañsot tuli dór? Maiyafuain ken buçor maze tuáñra tuli dór? Tuáñrattú gairot nai né? Zañsor uore, buçor uore ken maiyafuaintore burai gorér? Tuáñrattú gairot nai né? Gama kun nai né? Héçe Malaysiar maze, Thailandor maze, héçe gañrator bútore golai, zonziror bútore golai, tara dase kene hoó, bahár bútore golai, héçe maiyafuaintore burai gorér. Tuáñra ken héçe manúic di feçor? Héçe juwan ókkol tuáñra kiyólla di feçor de? Tuáñrare Moge zodi Bormaye zulum goríle ehón, loraile gau zuaile ken goríba de? Tuáñrare basaibo hone? Maiyafuain basaibo hone? Buro manúic basaibo hone? Añí onorar hañsé bekkúnore foddori hoór, meherbani gorí tuáñra juwan ókkol bar gorí niyalani do. Sobor gorí yiánor maze táko. Sobor maze, sobor goró, yiánor maze táko, yiánor maze dua goró. Allaye tuáñrar dase din Islam, yiánor maze Arkan yián Islamor dec. Ar Arkan yián Islamor cóor. Tuáñrattú yiánore Islamor dec rakí raká foribó. Zodi bekkún nili zor gorí dile Mogor dec boni zaiboi. Ar motto wafes ai no fariba. Tuáñrattú ekkán dec laibo. Malaysiaye tuáñrare dec no dibo. Thailande dec no dibo. Bangladece dec no dibo. Saudiye dec no dibo. Tuáñrar decor maze tuáñrattú táka foribó. Yián añár dase ahéri aras, onora bekkúnore ulamaye keram ókkolore hoóidde, onora maincóre nosiyot goró. Manúic no nilibálla buli hoóido, sobor goró. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam e din Islam basaibálla buliyóre, Cebe Abi Talibor maze, Cebe Bani Hacimor maze 3 bosór gasor fata háiyore, sóolor dóri bori bar óiye. Buhári Córif maze asé hádis, Abdullah bin Masud hoódde, "كنا نبعر كما يبعر البعير." Uñçe ze niki hoódde ladi de, hoódde gasor fata hái añára, hoódde Cebe Bani Abi Talib, Cebe Bani Hacimor maze añárare 3 bosór dase ítara bon gorí diyé de Kuraice, héçe gasor fata hái, keça gasor fata háiyore hoódde añára bori bar zaitam. Toi din basaibálla buli tara goijjé de. Onora Arkanor maze zar zar górot tete táke, tuáñra zar zar faramot tete táki, onora din nan baso. Ar noóile Arkan yián kuburistan boni zaibo goi. Añí dase, onora bekkúnore, onoralla dua gorír, onorare kaferor zulumottún Allaye basók. E Mogor zulumottún, Bormar zulumottún onorare Allaye basók. Onora bekkúne sobor goríyore, imanore dóri tákiyore, yiánor maze tuáñra sobor gorí táko. Decóttu neile no zaiyó goi. Dabailla za faijje, foranilla za faijje, amottá wafes zaiba. Amottá ekkuare eri diyore, dec eri diye zon goi hoódde Malaysia, ya falana siya. Malaysia tuáñrare ador gorédde né, zaga dedde né, tuáñrare eri thiañ dedde né. Eçe zaiyóre tuáñra izzot fadde né? Thailand ken, Thailandor morotfuain de ken, tuáñra Rohingya maiyafuain ken, ejja ismot dori gorér, Moge gorédde gorér eçe. Oçe zaiyóre ken, iddur dure zaiyóre, eçe ken amottá ismot dori óibo, eçe ken maa boinor izzotore luçibo. Iín tuáñra kena báfiso? Muktasar, Yaume Ashurar maze onora bekkúne ruza dóri dóri Allar hañsé kañdi kañdi dua goríba. Añíyo onoralla dua gorír, onorar izzotore basók, onorar dase Allah taala modot gorók, rahmot nazil gorók. Ya Arkanottún tamam kafer óite, luntin óite, nasek óite, nasekore Allaye uddar gorí tuáñra deikkó. Héndilla luntin uddar zaibo goi, Bormar military uddar zaibo goi, tor ókkol uddar zaibo goi, Mog ókkol uddar zaibo goi. Tuáñra imanor mozbut goríyore, ekhelasor sáte, hé zagar maze dotiyore, imanore dóriyore táko. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.